Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku akan membuat video cara membuat slime dengan dua bahan, yaitu lulur Ayudia dan lem fox. Pertama-tama kita tuangin ya lemnya. Ini seberapa maunya ya. Ini ya, seberapa mau kalian. Ya udah, terus kita kasih kacau-kacau dan kita kasih air Panas. terserah aja ya, panas atau dingin ya. Kita kacau-kacau dan ini kita kasih air ke lulurnya ya. Nih lulurnya. Iya ketemu. Terus dan ini kita hancur-hancurkan sama, kan ada butir-butiran tuh, lulur kan ada butir-butiran tuh. Terus kita hancur-hancurkan butir-butirannya. Dan ini lagi ya, ini lemnya. Kita kasih lururnya tadi ya, sedikit aja. Semua kalian. Iya, ini kayak mengguntal. Dan ini kita kacau-kacau lagi. Tambah lulur Ayudia. Kita kacau-kacau lagi. Dan ini karena kita tukar pengaduknya ya. Jelek. Bagus. Oh my god. Itu pasti murah putus, saya lah. Itu pasti slime yang murah putus ya teman-teman. Coba kita aduk pakai tangan ya. Iya. Ish. Itu kayak plastisen ya guys, murah putus. Aku nggak suka slime yang murah putus. Itu kayak bukan slime deh. Diam aja dulu. Oke dong. Dan sudah agak menggumpal gitu. Udah jadi deh. Dan kita bersihkan wadah ya. Culametan. Dan ini sudah jadi. Bagus guys, bagus. Pas. Iha. Aneh rasanya. Terus aku juga pernah main slime sebelumnya, yang kita bikin video waktu itu. Dan kita kasih pewarna sedikit saja. Dan kita kasih pewarna ya, sedikit. Ambil pewarna deh. Oke. Jadi gimana? Enggak jadi pakai pewarna? Ya, tapi bagus juga sih warnanya menurut aku kayak gini. Kayak ciri. Ih kamu. Dah. Selamat mencoba. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.